Ostangik margor moddhe ba Tripitokor moddhe ekko ontorbhukto dol sobdo, sommok sobdo, hub dol sobdo se. Bujo to? Jemon, Arjo Ostangik margo pittimit jidukkun koti koti Buddhottun oye, jiyen ojeyon noi. Buddho betito jara Sommok Sombuddho, Paccheko Buddho, Srabok Buddho, Sruto Buddho, Ponchobigga, Tribigga, Bhikkhu, Sramon, Dayok, Dayika, jidukkun margo phol lab gocchon, bekkun sommok pode jeyon, je diyon. Sibe olode je Arjo Ostangik margo, sommok dristi. Siyot do sommokko age. Sommok songkolpo, sommok bakko, sommok kormo, sommok ajib, sommok biyam, sommok sriti, sommok somadhi. Ekkani sommok. Ei atto hodani olode dol pot. Ei idea de. To edikke gurinei guri, jekkene bhante hi nam hoi dibo, tara mot tara hoito goccho. Ejo goccho a, mane sini goronge, sommok tana sobcheye better dol. Jahate ei punyor phole jahate sommok pabo, bobissotanot alokito oi para, ami tumi milinei ja punyo kormo ei jabot guri ejir, aij je ekkan punyo guri dila, tar bobissot, tar career, future dol oi para, bekkune, bekkune ekkana sadhubad do. Sate sate upasok upasika lok, mui besi dirgho somoy no gurinei, hissu somoy taninei mui hoda hom. Aro di bicche ekkan phang agede, ekka durot pang jebong, sombak ado sini pang jebong aide. To tar pore pijedi mui no guri, ecche senotte mora lageba, upasok upasika lok, bap ma judi soseton on, bap ma judi dharmik on, tahole posaba hamakkai dharmik obak. Jodi me bodi monot rageba, ekkune milinei. Bujjo to? Ekkene bap ma senotte age mattorun, mui mone gorong. Jemon bo, tumi ami jekke lega sikki college-ot pocchi, he? Othoba lega sikko, ba jara poron, ekhono lega. Te ami primary level hoite high school level porjonto, college level, varsity level porjonto ba high educated obatte ekkere bap ma lega pora sigiya. Mane siyan noney, obossoi tumiyo ei je jidun jidun tomar posaba next generation ecchon, tarare high educated guribade noi. Mon aja agede noi. Mane uccho sikkito guribar aja agede noi. Na nei? Age o. Tahole uccho sikkito guribatte gele je protiti bap ma soseton tha pore, aro de siyot olode daitto bodh do porede. Posabare susikkito guri tuli jana goi. Poroborti jahate tara mada uju guri di de paron para, senotte iyani dorkar age. Te mui senotte mone gorong, school, varsity ba primary ba high school-ot no jebar agenni, age nijo varsity-an age strong gora poribo. Bino mora mabo. Nijo varsity-an hi? Nijo goran. Bego age primary level-ot judi doromoro judi noi di oi, primary school-ot judi je posaban doromoro gurinei judi no udonne oi, hamakkai mui siyonge high school-ot gele maleni, hijani siyon success sofolota oi no paron. Mui ekka dekkong mui. Hitte dekkong, ama somajje hoi hoi lakke, mui nam mention no gurim. Tara bojor bojor khali guri thak. Mui hintu life-te tar mui hi pojjonto parbo? Class 9 pojjonto, 9 roll number pojjonto mui. Hintu se agedi pajo bidire, tino bidire dungai de, roll number ai de, 9 pojjonto mui. Tahole se somoyot mui siyonge mo somajje jidukkun elak, class-ot judi fail gurileyo, primary level ba high school level-ot fail gurileyo, hijani mattorore subaris guri guri tara bap ma une tuli don. Tuli don de. Mui siyonge, gaccho je riben poja, se riben poja. Mane, gaccho judi riben poja ole male, jemon olode sibe doromoro noi. Je hono muhutte boyer bele, ekka jor dile male juri pore, ba uri pore o. Ei siyonge, jidukkun mane olode, sedokke posaba mane olode pocchon, lega pora tuli don. Oddegottun bekko biri jeyon noi. Okko sobole sakori no paron. Iyan mui dekkong de. Tahole upasok upasika lok somotte mui mone gorong he, primary level-ot judi class 1 hoite 5 porjonto judi doromoro guri judi jibe hobo udibo, hamakkai high school-ot gele yo doromoro hobo oide, iyan ekkan nischit doromoro obo. Te thik todrup primary level olode hi hobo? Primary school-an olode nijo goran. Te primary school-anot judi mastorun judi aro judi brilliant no one oi, ongko no paronne oi, English no paronne oi, tahole sei school-anot olode bitti no pan, posaba no pan se, more more on. Ar je school-anot headmaster soho, tara aro soho mane olode jiyun theba mastorun, siyun judi doromoro ole mane hamakkai se primary school-anot posaban doromoro on. Mone rageba. Ei siyot judi sei primary level-ot judi doromoro judi guri palle mane judi bij gonit, padi gonit, mane judi mane ongko othoba judi mane olode English-an judi hiju siyot judi support-an judi pele mane primary, tahole hamakkai, hamakkai, hamakkai sibe olode uccho level-ot mane olode alokito oi jole porobortite. Mui siyong iyade. Tahole upasok upasika lok, ei hoda nitto hotte sangor mui. Ecche mastorun olode tumi, mone rageba de, mastorun tumi, binomro bappo, binomro mabo, ba jidima, jidima ma, je umugo, umugo ma ja ago, mone rageba de. Tara bile toma hoda, toma namani mention gorode siyan noi, tara eccho, tara to posaba agon. Begottun mone rageba de, age mabo, bappo olode, poribarot olode, goran olode primary, mastorun olode bappo mabo. Siyot moddhe aro hono hono somoyor moddhe mone rageba de aro tomar oye theba, mane dai je sikka guru than. Siyot olode judi boronga, bebei, attebo, attebo, judi tarao judi gom onne oi, tahole tarao attebottun ar olode mane borongabottun onek posaba sikke pan, nadibune sikke pan, dol dol sikke. Bujo to? Tahole upasok upasika lok, ebabe gurinei guri mone rageba de, iskulot, primary iskulot, high iskulot, college-ot jedikke guri toma posaba lega pora pore diba. Hintu tumi jekke guri poreba, se guri pore no diba. Hitte ekkan hoda agede, poribaror sikka, ekkan hoda noi je, je hono iye tumi siyo, judi okko po, okko ji, mile morot bang no gurinei, te judi noitikota, adorso, omayik hodabatta, judi srijonshil mon moddhe thai, judi binoyi guri se posob hodabatta hole mane bo, hamakkai ami hoide poribaror dol sikka di. Hoide noi? Onne noi, hoda hoide ne de. Poribaror dol sikka di. Tahole poribaror dol sikka, eye bidai poribaror sikka age bidai hole mane, obossoi 100% ejede bap ma bo, tahole adorsoban bap ma bo. Dharmik, ejede noi? Tahole poribaror sikka birat ekkan matter, se mone raga, mone raga bade. So, ei senotte upasok upasika lok, ei posaba hom senotte mone raga bade, senottun dhuri. Ei senotte tarare dhormor pasapasi tarare binoyiban guri tulana, noitikota guri tulana, adorsoban guri tulana, mone rage bade. Je senotte ei iyan olode dharmik guri tulana, iyan daitto olode poribaror jidukkun family member thago, dangor manuj thago, sigun bekkunottun olode mane siyot daitto bodot thai, ar olode siyanot tara olode mane mone rage tarare sudristi diya puribo, posabaunore. Ei sei posabaun dangor ole male, mone rage bade, judi senottun dhurinei, mane olode dhormor adorso sige dhurinei dangor guri paro, arekkan judi mane lekha pora susikkito guri tuli paro, hamakkai se posabaun amar jadot, somajot, dejot, othoba tomar giyeti hudumot, siyon purnima sado batte nokkotro oi alokito oi juliba, mone rageba. Bujo to? Ei se nokkotro alo oi julibatte jeinei jei, senotte olode tomattun amattun lagibode olode ei tarare adorsoban tulana. Ekke poribarot ja adorso binoy siyeba, pasapasi posabare hiyongot dibar chesta guriba. Tumi jiddur sige pariba, bhante une aro sittun ekka, aro tara ekka pariba mone gorong mui. Aro dhormiyo guru ijebe tara onek kisu mane sigon. Te hiyongot pale nijeba, ar je hiyongot no geleyo, othoba ei je ikko jikko je hoyto pao dicche. E pao dede, tale bhante unoi, tara ekka kusol binimoy guri diba. He? Tahole upasok upasika lok ei jinissani mui dekkong, onora posabatton, onora rageba. Jemon so, tomar ekkan hoda batta hongor mui, he? Jemon ei mui mo hoda ekkan hong. Mui senottun duri sunonge, manje honne ai. Ek babor ek putro bile balen nei. Honne ai. Joda bada ola bile on, no ola bile, kara bile jakkul bile olode, ola ni ok loa. Ek puruna di bandi ok kori nei. Ek bede, mui hub sotorko thange. Te mo dayok mabo hoide, "Baba, ei samanye hodon, tui judi baba edikke doj acche oi, tui ekka sigon, ekka sigon ai, onekka harap kom gorocche oi, onekka judi manye do judi sur goroj, deng goroj, mane manye boro hoda hoi, o baba, sekkene ye, mo muano tole lamibo baba, sekke no gori bujo," ode ma hom de. Te hintu mui upasok upasika lok jemon guri mabottun mui sikke piyong, aro pasapasi mo dayok bonottun sabot piyong. Mor jehetu serbo dangor bon, serbo bon jekkene tara college-ot poron, he? More hintu jothesto porimane, mane more sabot diyon. Mane hendikke lega pora sabottan piyong mui tara loye loye. Hendikke piyong aro tara jekke college-ot poron 3tai, 3:30tai mui udibak de. Ei, tara loge loge mui udi pange sekkene. Mane udi pange ai. Te samitte bojor tara ekkan adorsho seyo. Te tara lage bondona guriba. Te dayok bole, dayok bole bondona guriba, he? Tara ekkan adorsho. Tahole upasok upasika lok senottun duri mui se gyanan piyong bidai. Senotte olode arekkan ama hure, ekkere boro hure bihar ekkan age. Hintu Parbotto bihar oleyo ama bhantebo sangadik gom elo bidai mui erai mor bagi oye gabujje jibonot mane hatte de hudu obo. Senotte olode upasok upasika lok hiyongot. Te hitte hiyongot appe ebar ami hon dine je hotte adamot jidukkun mane poribar agon, ser 500 poribar agon. Sei ser 500 poribarot mui bekkuno hoito mui ek prokar rin grosto. Tomar rin mui honodin share guri nw parim. Emon ki olode, mane tomai do mui kritogota share gorongor, te sara gara hon loi. Bile hitte, hi karone hoye mui horbo? Jehetu mui hiyongot dangor oyongoi, se loi aro ekko suo piriyo bhante, jibe Lumbudu Prosanti Oronyo Kutiro oddhokko, ta gorano ma goran ekkon baja bacche, hiyongot aro baja bacche. Senottun duri ami hiyongot dangor oyede. Ei senotte hitte dangor oye hobo? Ami hiyongottun olode hiyongot dhormo sikke sigedong. Anyore ai. Amiyo sigedong. Siyottun hiyongottun ami primary ba high school level-o ami side gocchi. Siyottun. Tahole hiyongot jekke thedong, haran mui ami gorom no jedong. Judi ba gorom puri oi, jedong, hom jedong. Tahole ei hiyongot je siyong don noi din, mane siyong don din. Odidi, pone dai hei ai, je siyongani uri ai. Se siyongani ami suo bile mane sida hedong, ar jehetu uri ai. Te uri ne mane siyong jara pala donni, bile se hoj pan do, hiyongot te bekkune ador goron do. Te ejo muk sumuk hei bekkune miline bekkune babri hedong. Tahole mui odidi mannyo do mui bhakti nun bhakti yo. Bujhode? Ada bada. Te hiyong hisabe, te mui kintu hoda share gorong loi. Alai do ede. Te upasok ei senotte mone rageba, kintu ekkan sigar, he? Tahole ei jinissan tumi mone rageba de, ei senotte tumi adorsoban hiyong bidai. Mo jibonor moddhe honodin mui boro pap no gorong. Ekbaro mo muanot mod, hanji, jora ekku do mui no songe mo muanot. Senottun durinei. Oro mo somajje elakke. Amar loge loge je oi je 42, 43 somo iye boyos elakke. Ekkune mod hei ai. Tara olo, hintu ami do nahi, hoto ami haibar siyon. Tahole upasok upasika ei hodani mone rageba, mui hodani toma upasok ani guri tuliba. Tahole ekkan jinis matro hoi no rong, mui cigarette no ham. Te hendikke hobo? Ekkan, just ekkan, hiyong ne. Hom, anyong olo. Iyan olode hendikke oye bujo. Mo somajje bo, bappo, ekkan dogan de. Dogan dinedi, Te hi oye, bosomacche bosok five star sire dela, sire dela. Ek tiya serbo pai. Ojidi babo tumi lapi ora ba. Ere, se sire to tha hobo, duan dacche hobo, okko sire na hi oi. Tha bo to suru guri anni oye. Tara hadon, hade hade obe, ebe ni, obe no he pon. He jana be, kena hadi jana. Ei ekkena thanyong ne. Bujo, ekka khali than thanyong de. Ei siyan no hoi no arong, mane mo sire no hai. Tar poro sire kene he, ene hene, laigong abo, anot hocche oi. Baba, idu ai, ide. Hoile tore ador gocche. Ador guri gurai, akka biye, bisu doga dokko hini ani de. Tai hini ane, tai hi hocche, hissu no hoi. Duri durai, bana muan sabere dida, sabere dida, pulo pulo mare dida de. Bujo, are habe, are de, ne mar mama. Te, sabere sabere dine diyo, dai ho, ba kam buje lo. Bujiye de hi? Balokkani bujiye more, he? Se hajar amar ma bottun hajar bar bujanar mottun hoi ekkan hoda, he hoi hridoyor moddhe mor ontor, mono ontor mor rega guri age mor. Ekkana settun hongor mui, o baba hotte, tui jibonot jodi sofolota obatte saccho jinni ja, karon te hobor pai de, mui siyot duri honge, mama, honodin hi mongol. Honge mui, mui dangor ole mui bhante ong. Mor siyottun jodi mor se ekka sok. Bujo to? Emon mor sok hi elo, hi horbo? Mor poroboda jibonot mui hoi bar je sromon oyong mui nai botta. Mane olode bohut bar oyong. Ekkan ubasok ubasika lok. Hi aro horbo? Mui hocche purnima ostomit mui, ami se ostomi palon gottung mui. Mor age ba. Ar ekkan olode ekka bhante lai ekka guno longkar, dipti longkar, sigun olode ekka pabole jiyon noi. Tara lai ami jara bidire bhabona gocchong, se somoy bhabona course loi gocchong. Tahole ubasok ubasika lok ebabe gurinei guri, hi oye? Jekke ami sromon ong, sromon obai, obatte jeinei jei. Mui sthayi ong, jehetu tai obo ore tui jodi alo bidire julibar sacchi oi, mui tore bada no dim. Tui jini jai, jahate amar dejot, somajot, amar giyeti hudummot, jahate mui ujjol oi para baba, edikke ham guribe de. Oro hoye de ai. Mui tole nami de ham honodin no guribe baba. Te hoye de olode, more ekka hoye de baba, jemon tijjo prani, tijjo prani, guru, saol, sob somoi muan thot toleni mok hese. Bidoro mabo, mabo, mone rakba, tumi ekkore poja siyeba. Tijjo prani, mu, guru, saol, hur, sob somoi muan toleni mok hese tumi siyo. Mane uju noi se. Oi na noi? Te tara soitte hotte baba, sigun ekko nikristo prani. He? Te prani ijebe yo hotte tai obo iye de, hotte tarare ami hela bela guri nw paribo, je hoi pa guriyo pranire. Hintu tara indi socche mo hino ijebe, hino jadi ijebe tara tolani mokke. Thik todrup amar jadot, amar jadot, honodin jahate mu amare tole tui noyo guribe, amare guri no dibe. Mane iyeni suribe. Sob somoi uju gurinei ami thei pari para. Honodin ami kormo guri pari para. Tui tari iye, to mono puri paron para. Te siyen ekkan dai no hoye de. Te arekkan siyot tui ekkan muan bacche de mora buja. He, arekkan hoye de olode baba, jibonot jodi sofolota success obatte sele male, honodin tui poro ninda, poro chorcha no guribi. Nijo hi obar jodi sai, siyan lokko uddesho gurinei bor mon noi, tui ja, jiyot jebar saj tui, siyan jahate bekkunor mongol oi para, suk oi para. He, honodin mane hosto no on para. Te jodi poro ninda, poro dosarop, poro hoda jodi hoi thakse oi, tahole tui lokko uddesho tui buji no paribe, tor future career gore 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 tuli no paribe. Sutorang, tui jodi gome thebatte, gome thakse, tor jibonan dol obatte sacche oi, alo pidaba sacche oi, jodi dejot, somajot hoi ekkan jodi dol dol bhumika ragebar sacche oi, tahole hamakkai tore ekkan upoma dongotte, mo attan sa hotte, ei guri pore de. Ui tomare de amare sikke diba. Bujo, hotte baba, jei kono jodi ami jinis ekkan degei didi oi, he, o jodi degei donge oi, ui yo jirimmi jirimmi appo. Te jirimmi appo, tore mui ei alore degei no dong, ebele degei no dong, ebele degei no dong. Othoba muane dare kore mui muane ekko degei no dong oi. O, ami hube bar guri, ei alo sobcheye beboharito oi. Mone rageba. Bujo to? Ei alo sobcheye beboharito oi. Mone rageba. Ei bebohar oi bidai, te mui jodi degong ei ui yo ubot ekkan jinis. Bujo? Te hotte baba, tui jodi poro hoda, poro ninda, tui poro dosarop, tui poro dojjani dege dojje oi. Te hoi ni mokke hoi bocchon, aul, tui me ko. Hoi bocchon, hoi ni. Okko. Mo mokke hoibo agon. Eh? Othoba bujja lobar do, moi tinu agone noi. Hoda hub dole sunyo de so. Hoda baba, tui jodi poroninda porodosa goracche oi, mane tui derot di ai. Ama mokke dibi aone, hoyto ba bujja loiche ba ibe icche di ai. He, ibe jodi golle mo bikke rage paron, moi ni age. Tahole to mokke tinno agon, bujja lo to mokke age. To mokke di age, oi to. Thik todrup baba hotte, tui jodi manyo hoda hocche oi, poro duj de docche oi, hoyto emon somoyor moddhe tore hoyto manje to hoda hodo, tobon se mure mure. To mokke agone, mone mone sange, hodan jukti age. Ah, iyan do hub giyene manje hoda. Iyan noi. Toma mokke agon, mo mokke agon. Tahole mui manje hoda holeyo, hoyto ojante more manje, mo hoda manje hodo. Hoboni na hoba? Ayo. Tahole ei sikkeyani posabare diba, iyani noitikota adorsor moddhe pore, binoyor moddhe pore de, mone rageba de, ettena proyojon age. Ei somotte posabare emon bhabe sigeba de, poro ninda, poro dosarop, poro sojja no goron para posaba. Bujho? Ei olode nijo babibatte, nije sinde bhabona guribatte dol dol bhumika rage paron para, bor bor iyani tumi dege diba de, onekke success oye, thik guri amare degiyo. Tahole mor sekke utsaho pidung mui, ba mui utsaho pidung, mor sopno olode sauri jodi gurile mane bor sauri, mane officer ong. Ar jodi bhante ong, hamakkai ekko, mui mane ekko bor bhante ong, bor ekkan thakane elo. Ena ekkere sotto hoda mor, ekkere mijo hoda bare no. Iye 76 moddhe. Tahole uban bad dinedi, ini iyan ekke solette ai. Tahole undi jodi jidung, je harai officer oi no ai noi. Oi je ekkan nobahinit mor sauri oye Navy, sauri oye sekke jodi mui jidung, te suni gotte ekkan aro loi diya. O, tahole indi ene ekkena lab oye de noi? Na noi? Tahole moro lab oye, hajar hajar lakh lakh manjore ami dhormo dan di pari. Oi na noi? Tahole lab oye. Ei jonne upasok upasika mone rageba de, ekjon Buddho jadot jodi mone rageba de, Buddho jodi jonmo ole male, bohu debota mane sub oi, Buddho jonmo ole. Ekjon jadot, somajot, dejot othoba adamot, parabodit jodi okko mohapurushotto noi, bohu debota Brahma suk santite oi. Ekjon jodi dharmik bhante sromon jodi jonmo oi, bohu manujor suk santite sohojite oi. Ekjon jodi sroddhaban, hoito upasok upasika jodi adamot somajot jodi mane utpunno oi, ba poribarot jodi ekko dharmik manuj utpunno oleyo, bohu manujor suk santite oi. Mone rageba. Ei jonne ekko dharmik obar chesta guriba. He, tumi jana dharmik, aro binoyani binoy banabar chesta guriba de. Binoy obar chesta guriba de. Te upasok upasika lok ebabe gurine guri somotte olode ei jinissani mui dekkong bidai. Probojja somoyan moddhe mui no lobar agendi mui osto poriskar dan hini toyong mui. Mone rageba. Osto pore sigor, sabek, tuasit hini toyong. Probojja om, om, om gurinei. Tahole mui bohut bojor mor jiyegoi, probojja om, om gurinei, sekke mor paromiye no dhore ei de obode ai. He? Te upasok upasika lok, tarporo 2 bojor, 3 bojor porjonto osto poriskar hini tone de gorot mui. Hintu mui 2-3 bojoro bidire mui soromon noi ebade, moromot je room-o age, room-o bidire je mane duringana elo amar. Oi ba, iye mui sibor ucchong, edikke sibor. Ekka soromon age, hi hoda noi. Mor room-o bidire, goro bidire. Ekkana sibor urong bujo, sibor ure orai. Mor dressing-an agede, duo dikkan paratti. Sonic long de, bini sorong gorong. Dol degong de. Ah, gumi lage more, more sange de. Iyen ekka sironto sotto hoda. Ini bani hoda noi. Bujo? Tar mane ubar ham gore, ui paromi ham gore, punyo ane ham gore de, ini mone rageba de. He? Tahole aro hoi hoi thom mui, siyan dole bak guri thom de. Tahole upasok upasika lok sonitte mone rageba de. Ei jinissani sonitte mui piyonge, bego age mui piyonge huttun horbo. Mo mattorittun, mo mattori hobo, mo mama, mo mama. Bujo? Mo mama tumi hobo de. Mo mama, mo mama jodi tumi more sot tuli no siye do ai. Aro mo daigo didi dagi, eh? Mo didi dagi bekkun sikkito do. Mo didi dagi hub more siye. Hintu mo daigo bappo bebsa gotto bidai, eh? Eto more somoy di no pare de. Eh? Tahole tattun mui no obam. Obam, piyong, hintu hom piyong, eh? Hintu mo mattorbo, sobcheye mo strong master olode mo mama. Ar mo didi dagi, eh? Etto siyeyong, porendi sei jinissani mui ekka ham gotte siye do. Mui hintu ojante mui bhul gorong, he, mui share guri. Ojante do bekkune bhul thai. Jene bhul no gorode, ekkana bhul thebo, upasok upasika lok. Hintu mui babonge sekke ei haman jodi gorongor, tar ei haman gotte siyot mui adotte hi, iyan mui proshno sommukhin om kina? Othoba mor jat, somaj, mo attiyo sojon, mane toledi madan niju obak kina? Othoba mui om kina? Je mui sinde bana gottung, he? Tahole upasok upasika lok te jana mokke, jana pokke, mui boro dhoronor hintu pap no gorong, moror age bade. Tahole ei je moror age bade okko manuj serottun jodi boro dhoronor pap jodi no gore de oi, sei pap no golle bile, sei mile ji ok, morotto ok, mile morot bhag no guriba, he? Sibe se punyo keccha noi bile, dejot somajot bile, ei se nokkotro oi bile jolonne, juli paronne, purnima jodo batte juli paronne, aro punyo tule de. Appane theke tai, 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 tai nuare de ya. Eke punyo o tuli tule de. Tahole upasok upasika lok edikke gurinei guri senotte moror age ba. Ei senotte bego mattor no bade, tumi, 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 tumi. Bujo? Ei senotte Binomro mabo, Sommok babu de 1 bojor olo. Ei senotte benne benne je bondona bojeba. He, jemon sadhu bole siye ba siya. Bujo? Ta batti dore de siye. Batti dore de siye. Mane more hakke siye yon. Batti bo mui ekka siye mui ekka hor bange. Batti bole de baba inni ai. Mo dai obo daone. Poranno inni ai. Tara dore bara batti bo. Tar pore more adorso siye ami mone gor, ikke mone gorong e mui. Okko je batti mui dor, tarale mui dorangor. Je Bhogoban Buddhore, Gozen Buddhore mui je dor dongor. Tahole se ekkan siyan binoy, siyan ekkan noitikota, siyan ekkan adorso, he? Tahole tumi dore paro, thik age. Tar poro battibo dorade siye obichoi obichoi gurinei upasok upasika pobare jibore dagiba. Te arekkan jinis tomare hom mui, ei je onusthan gorle mane, hi hoccho, othoba upasok upasika bhante ano. Ei je tumi je pani dalode noi, ekkena samnedi posaban ele male ai. Baba, ile mama ejo kaddo doroi, pani, panibo. Siyen ekka adorso se mone rage bade. Tara siyen sigette, oi ne noi? Siget. Ile baba, edikke siget. Te arekka bar se hor badai mabo, arekka mottun ekhono porjonto madat moto bere no thela dahi. Baba hoye de, je kono manuj jodi tottun jodi hiyo jone jodi sanne oi, gorib manye rasta, gadot, gorot, kichu tottun jodi sanne oi, honodi baba hali ade, pherot no dibe. Boro dangor siye de. Siyen ekkan aro kichu sele male, tare kichu tottun diya puribo. Siyen ekkan nonyotomo ekkan bhodrota, mone rage bade. Te aro hoide baba, tottun jodi, tottun tiya no thanne oi, hono rasta gadot jodi manye ei bekke magonne oi, tare tui, do, tare omayek hoda batta hobe. Mane ta loi iye guribe, khoma sebe, map sebe. Se ekkan bhodrota, he? Tahole arek more siye de, boiche siye sikkong mui, hi senottun dhurinei, jidu bai gele mane, gorib dukki manjore, hi hatot hi anile no loi ai. Mane olode, gorib dukki manjore diba jedi oide. Manjore dena, mone rage bade ekkan hoda. Sekkene dena jinissan olode tiya jinissan no, tigamo jinis Buddho hoye, aro de kripona jinissan no ejede. Senotte mone rage bade gorib dukki manjore je hono por bappe, por ma mile, kingba gabucche gaburi ba sigon guro judi hono gorib dukki manjore digine dige judi monan judi ekkena ane de oi, sip pure de utu noi di ai. Tahole se manuccho ekko prokrito bibekban manuj, mui mone gorong, ekko dharmik manuj, bujo? Tahole emon bhabe posabare sigeba, gorib dukke manjore sip pure para, sip pure para, kichu ek tenga ole ba honekkan mane jinis tarare diba, diba. Tahole se jibo, se pobo, hamakkai tar noitikota adorsho ekkan binoy thik thebo, mone rage bade. Bujo? Hodo de, godor pao jaotte godor bar bar mui bujo. Ami pao jaotte siyen olode iyan olode, oye, adoro salo hoda. He, adoro salo hoda, ami ama gariyan no hini sakke. Ekka auto rickshaw guri pao jaotte mui Mudugurot. Te bhante une utton doganot, mui oi agong. Gari bidire, tomtomo bidire agonge. Te sange, okko Changma obo na Tibire obo, Mog obo, mui hobor nw pang, hintu sengerani to ama Adibasi ba itte. He? Te jene je hotte mama, ammu, ammu gore, iye gore de, sibe olode mane olode gore, ei Bangla bhasha hora ba. Ammu, ammu, taka dao, taka dao gore de. Taka dao, taka dao gore, te hi hoye, tamma bekkottun huli, mane tiya huli ne huli, ekka mo samne huli ne huli, te siyot ekkan mudi dogan elo. Se mudi doganottun te mui dekkonge hola hinye, tiya unoi. Ta hola hini hine, aro mane ekko bon age, bon hinye, bon hinye. Hintu ta bobo je tiya nejar ta mattun, ta ma hono di bada no dilo, mui se agong ek. Ei siyottun bon hola hini anine ani, ei siyo ugure ukko bekke maette mane bekke boi agede. Ei se gurobor, se bekke bore se guru iguru siyon gurobo, mane olode hola undi loi, tado tado guri dal dal loi, te aro bon undi loi. Tahole mottun se jinissan digine mor ekkan rekabat gocche, ar brainot thele mor. Bah, je gurobo okko dugor manjore digine digi ontor jole, ontor hoda hoi, bibek hoda hoi. Ekhono sigon gurobo tar ekhono bibek jagroto thar. Hone noi? Sigon okko guro, sob guror bibek jagroto noi. Tar mane to sohanubhuti, sohonshilota, sohanubhob, sohomormita jinissan jager. Moitri guruna jinis jager, ador sneho jinissan jager. Sirotto tagode. Tahole se gurobo obossoi guri mottun mui mone gorotte ei gurobo tar sale poribaror sikkha piye, adorso piye. Ei sekke guri pore te hamma te pucche do. Pucche pucche tulilo, te gelak. Tahole ei je edikke guro olode giyanor hatiyar banana, giyanor hatiyar. Mone rage bade. Ei hodani ekka mone rage, bocche dan sil bamon hoda no hor se mui. Mone rage bade, hub important, mone rage bade. Poribarot de, karon amar in julibakke. Ei je toma boji, amar in nokkotro julibakke poroborti din. Mui muri jebo, tumi muri jeba goi. Sahate toma boji, nokkotro purnima sadobatte julibaron para. Hada uju guri thiri paro mane joto somajot ei noitikota binani siya puri mone rage bade, bujo? Tahole upasok upasika lok edikke gurine guri senotte siyot gom lakke de. Etto motto gom lakke. Te mui hato bore da bhut guri jiyon na, muguro bore ekkena siyon ai lagibatte bhut guri jiyon noi, he? Te siyot bujei no rongan. Tahole se poribar sikkha, he? Tahole upasok upasika lok edikke gurine muiyo se jinissan hintu senotte mor dagama sikki, he? Tahole ekka hoda batta mo jibon hodokkani soroniyo dinot guri hoda batta hong. Ekdin mui Navy-t mui Siriyangot iye diye jangor, mane interview diye jangor, bujo? Te mane settun ecchong, te ekkan olode sajagobor noi, totally sajagobor noi, bujo to? Tar pore uju bazar loi Horagodiri bazar ano noi, te ekka Horagodiri Rubogarittun sekke jodi indi sacchi oi, bagi hada botto, botto eja pore, he? Othoba mane sindi guri gari guri neja pore, ui odol guri neja pore diye, se pottan, sekke pottano nuo nuo happon ne sekke mane suling oye de sekke de. Tahole upasok upasika lok sekke hi oye, mui idu ecchong, idu ene hara judi ekjon olode Santigari guri jangor mui. Tan jeni jeni, te Santigari jeni jeni upasok upasika Ramgoro sinittun Santigari utte de, mui mane Ramgoro sindi guri amare ja pocche sekkene, haron ni sekke ham sore te pottan, sindi guri jabore utte de, sindi ama jabore de ai. Tahole sindi emon bhabe sekkene mane genjam, genjam mane upasok upasika sei somoyor moddhe mui hi hocchong, ekkere mane genjam, ami sidu bocche bocche, aro se pottano gari pottano hoda genjam, he. Tahole upasok upasika lok mone rage bade, ei siyot mane olode mui dekkong ekko buro mile ekko, mane gari utton. Ta gari tuni na hodi burobo se ta iye dera bacche gure. Gari jakke brake dhuribo, se bujjelo buri ini ekbari, ini ekbari. Brake dhurile mane uni ekbari. Puro suri iye mo oparokto oye. Hoyto bada mui se tarong. Hintu siyot hel bacche, dera bacche, even se loge ase pase jun siyot bocchon, honodin tara bibek no dhurilo je ba buro mile, othocho asmat bujje, hoyto tare ekko sikkito par obo parapang, iye obo de pare de, asmat. Honodin ecche ini tara ini bari han, ini bari han, honodin jaga sari no dilak tara. Bujo, iyen ekkere hub, iyen hoda obo sobo jelo. Jereni hi oye, mui te hi hocchong, mo sittorottun udi udai. Te mui hotte, "দাদু, আপনারা কোথায় যাবেন?" Orthat dadu, mui jekke dadu dakkong, "এই তো দাদু, বাঙালি তো। দাদু, আমরা চট্টগ্রামে মানে যাব।" "ও দাদু, তাহলে আপনি কিছু মনে করবেন না, আপনি এদিকে আসেন, আপনারা এদিকে আসেন।" Te hi hocchong mui edikke guri guri, te mane olode, mane mui mo sittana bojiyong mui hare. Bujo? Hare bojiyong, morottor bojiyong mui. Hintu ekkan guri sit. Hintu morottor bojiyong mui de karonan olode, siyot olode, bojiyong ekkan mile olode siyot hocche, morottor bojje, ta horanot, ta mukkore boji. Motte dadu, আপনি তো, আপনাদের কষ্ট হবে না? হয়তো দাদু, আমার কষ্ট হবে না, আমি যেহেতু ইয়াং, এখনো যুবন আছি, আমরা দাঁড়ায় দাঁড়ায় যেতে পারবো দাদু, কিছু মনে করবেন না, আপনারা এখানে বসেন। না, না, আপনি বসেন। তারপরও অনেক কুশল বিনিময় ইয়ে। Ei siyot mane more hani hani mane olode ashirbad gorette. দাদু, hotte, আপনার মতো যদি ছেলে প্রতিটি ঘরে যদি একটা একটা যদি জন্ম হয়, আপনাদের, তাহলে আমাদের দেশ, জাত, সমাজ, বাংলাদেশ আলোকিত হয়ে চলবে হতে। হ্যাঁ, আমি প্রশংসা করি, আমি সাধুবাদ জানাই হতে। সম্ভবত আপনি একজন ভালো ফ্যামিলির মানুষ ছেলে, হ্যাঁ, কারণ আপনার হয়তো ফ্যামিলি মানে পরিবারে শিক্ষা পেয়েছেন, সেটা হতে ওই তারা বুঝে দন, তারা যত নেওয়া দেয়, ডাক্তার হয়ে দেবে। ডাক্তার যে হয়ে যাবে যে, কোনোদিন দাঁড়িয়ে দাঁড়িয়ে না থাকবে, কারণ তারা মেরুদণ্ড অপারেশন হইয়ে, হ্যাঁ, খাম্বাংনি, নদেবে। Ei siyot moddhe hotte, tui hene mono hoda hor bele tui. Ei iyot je hukkun manuj agon, je hotte bor bor hoda hor. Siya onne bekkune, sikka de. Oi dai, hotte aise tiya gade te, hotte olode sikke gurinei, te ei hodokkani jinis. Ei manjere judi upohar gurinei judi, hiju judi tara huji onne oi, nijor ontor jogodot ekka aram feel guri pare, oi na noi? Bojor de, ei senotte siyen ekkan ashirbad monot ragebade, he? Te ei senotte upasok upasika siyen haron no, siyen hodokkani giyanottun gora pore, hodokkani ditte. Ei senotte mui tomare ei jinissan hoi jemme, ei je jara jara poji agon, tumi sigon, suno tumi. Bujor mo hodani? Ei mo hodani dole pangke bujo. Ei somoy tin monot rageba. Aro ojoba no hoba, boro hoda no hoba, lere bere hoda no hoba. Ekkan uccho sore hoda batta no hoba. He, ami seni no sigi de. Te upasok upasika mui aro ekka uccho sore hoda hong ei ye. Aro Bihar dokkon ekka kitti di meja je oi pai. Bibhinno tension do. Moro boi aro dangor oye. Kene mui sikke hoda no hodung ai de. Tahole upasok upasika lok bibhinno tension do oi di ehon gore de. Tahole senotte monot ragebade ei je ecche Sommok Babur subo jormodino upolokko gurinei ecche ei hodan hitte hongor mui, jahate tumiyo je sauri bauri goro, okko tomaro bhalo family tumi ago, ei jinissan jahate aro dol oi para. Ei senotte olode age nije goran primary-an age doromoro goro. Te mattoron bappo mabo doromoro adorsho binei siyode. Ei se adorsho binei judi siyele male, tahole upasok upasika lok, ei toma posawa onchakke sibe Buddho sason obode hi, Buddho bhasha obode hi, suputro susontan. Se hoi diye de. Ei se suputro susontan, senotte monot ragebade, tara binoyban guri udibak, dangor obak, adorshoban guri dangor obak, monot ragebade. Ei se iyen olode sekkene ami onek kichu amatte tarane ham guribak, sekkene monot rageba. He, tahole upasok upasika lok, tekke ei hodan hitte hongor mui, demon hodokkani hoda hone mui side guri didim. Somoy hudu jalloi. Aro ekka hoda side guri didim, bej long time no gurim ar mui. 7:30 baje, mui ekka hoda side guri didim. Jemon dhoccho, mui agendi mane hodokkani hoda batta mui, oi mane hoda batta hong mui. Jemon, oi je hokko upasika hoda mui hong. He, agedi tomare hoito hoyong monot age parapang. Ekko mane binoy oye. Ekke mile, ekde hone olode mile jiloi olode iye goron. Ekkena duk hosto guri than. He, upasok upasika lok morot hono ole male, arekkena mane olode ekkena morot duguri than. Mile morot olode bang no goccho mui mone goronge. He, mile morot bang noi. Arekkan hoda manye hone upasok upasika lok, mileyo mile pabi hon. Ekkere ojuktik hoda. Ar mile judi pabi ole mane Buddho mabo tara mile lo. Buddho mabo pabi olo no. Hone noi? Ar siyen itte andaja honne, he? Tahole siyeni noi. Ora ora mile morot siyeni pattokko noi, upasok upasika lok. Je giyani giyani, je dharmik dharmik, je adorsoban adorsoban, je punyoban punyoban nei. Siyan olode. He? Tahole siyeni hoda nei ete. Tahole upasok upasika lok tomare ekkan hoda batta home mui. Judi mile bo oleyo, tare judi tumi susikkito guri tuli paro, dharmik guri tuli paro, adorsoban guri tuli paro, binoyi guri tuli paro, sigun tahole onek kichu morode jiddur mane morot pobo jiddur paribo, hoito mile bo sitte me paro. Mile hitte, mui siyong arekkan hub mui sange, morot pottun mile pogune bidire bap ma bej hoj pan aro. Iyen ekkan icche. Mabor proti, bappor proti sangadik tang thai mile pobor. Mui sange ade, siyen ekkan birat sange mui. Edikke hoda hor ho. Mui songe bada hoi jang nai, amar hobi hoda. Agede mui suni parapang hobi. Jar ekka hamot jiyong hissu no elo. Ekkene hamma tabe muri jiyegoi. Hamma tare susikkito, dharmik, giyani, senottun duri hiyongot puriye bijai. Se milebo ekkene America songstha dokken ham gore, NGO ham gore. Abe bore sagori tuli diye, taiyo mane ekkene lago gore salary. Tono tuli do hai pai koti koti tiya. America jabo goi. Tahole mone ragei bade iyen adorsho. He, tahole somotte aro olode Bharotot lab piyonge aottonat, upasok upasika lok, ama tabe tara hub guri bile elak. Tara jibo olode ekkene obisap. He, mane ekkene ai. Odo manye do nehe nehe, tabe hotte nehe nehe elak. Abar hintu heno pan, bade heno pan. Hintu tabe thik elo bidai. Ama hintu jiye goi, hintu tabe thik elo bidai. Manye gabur guri guri, hintu taiyo tabe tare adorsoban dharmik guri tuliye, taiyo sidu olode obisap, he? Tahole upasok upasika lok morot podo agon agon, iyeni mui jinissani mui no hongor ar. Ei jenotte mone ragei bade, ei jinissani mui hitte hongor mui, poroborti ekkene next generation-un tomar amar daitto agede, tarare dole guri binoy guri tulana. Bana toma po toma ji siyan noi se. Ama baite bhante unoro daitto agede se, toma po sabar jiunore adorsoban binoy siyan amar. Bujo? Ei jenotte upasok upasika lok senotte mone ragei bade ei jinissan, hi guriba? Te Sommok babu jekke 7 bojor obo. Hoi bojor oyonge? 7 bojor obo. Sekke mui do sromon guri diba. 7 bojor sromon oi parede morot, morot. Bujo to? 7 bojor Bhogobane suge thok, suge rago, bole dirgho ayu ok. He? Nokkotro oi jolok. Te mone rageba, 7 bojor sekke tara onek kichu buji pari mui aro tara sekke. He? Adorsoban oi para, giyan oi para, hodokkani jinis. Tahole upasok upasika lok, ei senotte mone rageba de, ei posaba judi dharmik on, adorsoban on, ekke hodai dede posabar porendi judi nekko mokko judi dhora dhocche on, ekke nek mok judi mane dhora dhocche on, ba adorsoban on, tahole ei se poribar bo Bhogoban Buddho prosongsa gocche. Hi hoye horbo? Dharmik poribaro hoda hoye, adorsoban poribaro hoda hoye, othoba upasok upasika lok debo debi poribaro hoda hoye siyan. Tahole pobo dharmik, jibo dharmik, nekko dharmik, mokko dharmik, nekko adorsoban, mokko adorsoban. Tahole poribarot jidukko family member agon, ma thok, ma bo thik age, bap bo thik age, ei se adorsoban judi bekkun judi ole dhora dhocche ole mare, ei sibe hoide dharmik poribar ba debo debi poribar. Debo debi mane bujje sorgor, sorgiyo hoide ai, sorgiyo poribar. Ei se poribarot Bhogoban Buddho hoyede soda sorboda mongol oi, mongol sadito oi. Je hono mongol oide, sadito oide, mone ragei bade. He? Tahole upasok upasika lok, ei senotte ei jinissani, ei se mongol sadito ole male, ei sekkede boro sukkan thele male, mui bare bare protidin gorot no hoyonge. He, poribar bekkun dhora dhocche thele male, tar bekkun egado thele male, je poribarot unity jinissan thebo, eker proti sroddha bo jinissan thebo. He, ei sekkede edikke punyo kormo guri parede. Oi na tumi siyo. Ar poribarot judi pobo odharmik, jibo odharmik, nekko odharmik, mokko odharmik, je gorot maramari pidapidi thebo, sekke hi ekke punyo guribar mon jagibo ni? No jagede no? No jage do. Ei adorsoban guri jagede. Ei senotte olode Bhogoban Buddho hoyede, punyo gocche manuchchune nitto huji mone, ei jibonot porojonomot jiyottan jene, haji ruji mono sugot nitto din hadan, ei jibonot porojonomot guri ecche se punyo pholan penei suge jibon hadan. Ei senotte punyoban manuchchune, he, tara punyoban, jene paramiba, ei se nitto huji mone, tara huji thebo. Ei jibonot porojonomot jiyottan jene, haji ruji mono sugot nitto din hadan. Ei jibonot baji thak, poro jibonot do muri jaboi. Haji ruji jibonan ebogoi. Hono bipodot puri no jebo, abot bipod no ebo. Eleyo di ekkena sudo hoda eleyo, boro dhoronor bipod no ebo. Haji ruji mono sugot nitto din hadan. Ei jenotte dharmik poribarot, adorsoban poribarot, ei jenotte haji ruji guri mane olode jibonan hade paron. Ei senotte ei jibonot ago jonot guri ecche punyo pholan penei tara suge jibon hadan. Ei senotte iyen sorbopori hi sikke dotte, to ago jonomot punyo age bidai, parami age bidai. Ei se punyo parami ene tore suge guri dole rageye de. Oi na noi? Nadamuni Mahajon. Bekkune sinon o? Sinon na no? Sinon do. Mahajon, Mahajon. Are ei Mahajon hintu bujje. Siyan do ago jonom punyo phol, parami phol. He, parami punyo phol. Tahole ei tumiyo sei poribaror ekko sodosso oi na noi? Ei, siyan olode punyo phol. Siyan olode nam, siyan nam chorcha hoi pare o. Siyan olode ago jonom danor punyo phol. Bujo? Ei sahitto upasok upasika lok, poribarot judi suge santiye thei pare, sei poribarot sil pale pare. Hi sil? Ponchosil pale pare. Sebe olode silo parami obo. Poribarot judi suge thei pare, dole thei pare, siyot olode dan guri pare, dano parami puripunno obo. Siyot olode bhabona parami puripunno obo. Poristran parami, je prokar icche, ei je icche tumi je icche ekkan punyo goro, omuk tarigot, omuk barot, icche somoyot ekkan onusthan gore pala goccho de, noni? Icche onusthan parami pore, sotto parami do pore, moitri parami do pore, icche moitri do ekkan hutri parami no otte noi. Hutri no otte noi. Ta moitri mane tumi hoda moda suno, moitri mane mui dhormo hoda hongor. Tahole ubhoy pokke moitri mane, bekkani moitri mane, ei moitri parami. Ei ekkere parami juo pai. Ei parami jokke juo ole upasok upasika lok, ei somotte olode oi sekkene punyoban sottone nirban jebatte atte guri estorot poran noi di ai. Adinov gyan, mumukka gyan, tar pore indi onek kichu hoda agede. Ta bongo gyan, tar pore indi olode oi je oi dharmik onnoi, tar pore srotaponno, ba sokidagami, ba onagami, ba orohotto margo lab gurinei, tar mane iye nirbanot jan noi di ai, dugotto mukto noi di ai. Te tahole jehetu sorbopori ecche de olode ubottun han tanile jemon mada eje, hana mui tanongi oi, goda mada bo eje. Tahole poribar bo jodi family bo tanile male goda bekkani eje de ai. Ei je sorbopori adorsoban poribar, adorsoban olode oi chesta guribade. Ei jinissan guribade ai de. Bujo? Tahole upasok upasika lok, ei hodani monot rago, ar hoda batta no hobar ar mui. Porani ar hoda batta mui hom, ecche jeda parani balukko iye dili doi. He, jeda parani bhag dili doi nonei. Jeda parani dile male bana ecche noi. Jeda parani bana ecche noi. Jidu jidu po. Siyen hoide oboi dan hoi, upasok upasika lok. Iyen onek hoda mui poroborti hom, songkhepe hom nai. Ei je ekko bui bejodon noi. Rasta lab piyo, hiniba durlab piyo, hiniba hini diba. Oboi dan, bipodot no puriba, hono somoy bipodot no puriba. Ekkana bipodot purile bohut guri mukto oba, monot rageba. Tar pore jeda prani dan, monot rageba. Iyani diba, posabara uddessan sotto guriya guri diba. Ene hub dorkar age, proyojon age de. Tahole iyani guri male, ei dhormo pasapasi, se punyo ani gorana proyojon age. Iyan monot rageba diye, o.